na, peb cov nas ej yuav mus xab dees ib lub nees mus npus las no nej saib na. Saib cov hluas nkauj no saib zoo li cas na, kuv haib na. Puav loj tas tas, peb cov nas ej na. Tij hawm dag na, nws ntsej muag ntawd ob hnub nws twb tias nws mus ua luam xwb, tseem thov nkauj qhov twg na. Tij hawm nkaj hnub ib kuv mus txiav taws los kuv pom koj niag txiv tham nkauj tid khaws rawv tes thiab. Es koj hais tiag los dag na? Kuv tham tsis no pab na. Puag ta kuv zaum nram zoov nraud paj ntaub es pog tau xaiv tuaj es pog tau xaiv hais tias koj mus mas koj niam tham hluas nkauj nrog nkauj ua si xwb no puas muaj na? Ua tej ntawd tsis muaj, lawv lam tau xaiv xwb os. Kuv mus tham hluas nkauj na, kuv mus ua luam yuav tau lub xov ua koj. Koj rov qab los pib qhov neb tham kiag xwb mas, koj los sawv kiag tham kiag xwb. Ntuj, tej tug pog ntawd tsis muaj lawv ua niaj hnub nyob, pog xaiv ncig zej ncig zos xwb xyov cuav tseeb los ntuj. Nws ntsej muag niam nkaj ntawd yuav qhia tias tsis yuav hais tias ib hnub twg mas nws ntshav muag los xwb mas. Koj twb tias koj tsis poj niam ne, kuv ces Nkauj Xwb puas tag koj mas kuv yuav koj xwb na. Ib ob peb. Koj twb tias koj tsis muaj poj niam ne, no kuv ces Nkauj Xwb puas tag koj mas kuv yuav koj xwb na. Saib koj txhob npau suav, kuv tsis pub koj yuav kiag cov tom mus es kiag mog. Tsis tau, yog hais tias nws twb muaj koj ces nws yuav kuv thiab rau qhov tias kuv yeej tsis nyiam nws yau na. Koj tib yam tus nws tsis muaj poj niam na, kuv tsis paub na. Dab tsi dab laug kuv tsis paub neb tab meeg na. Koj tib yam mus, ntawd los paub tias kuv yuav nws los xwb. Ne, kuv twb hais tias kuv pom koj niag nkaj tham hluas nkauj koj tias kuv niag pog tau xaiv na, mas koj paub os. Txhob ua quaj kav liam os, ntiaj teb no leej twg los yeej muaj niam yau yam tsis yog yus ib leeg xwb os. Koj tsij sawv los mus hauv tsev. Ub, tej neeg no mas twb qhia los tsis yuav li tiag. Nyob zoo npawg, koj tuaj mus dab tsi? Nyob zoo thiab mas, kuv tuaj mus yos yuav nyuj yuav twm ntawm nej tej zos no muaj nyuj twm muag no. Nyuj twm mas ntau, koj xav yuav nyuj sib nraus los tias yuav nyuj pas yug? Ub, kuv mas yeej xav yuav nyuj sib nraus na. Peb yog mas nyiam nyuj sib nraus. Tab sis ntawm peb no nyuj sib nraus lawv muag kim heev lawm. Ub, es ib tug li cas mas? Ub, yog tias mus saib, saib tsis muab tham. Ub, li ntawd thiab. Npawg, kuv ob hnub ib kuv tuaj pom ob niag hluas nkauj, nws cov nyob thaj tsam no mus txoj kev no pem na, nej puas paub ne? Tej zaum paub pom. Yog paub no, cas nej coj kuv mus tham yom? Koj xav tham los? Koj xav tham no ib pliag mus tau mas, tej zaum nyob tom roob sab tod xwb. Li ntawd na, es nej tsev qhov twg no? Wb nyob rau ib nyuag qhov tod. Kuv nyiam koj dhau os, xav tias tej zaum ntshe yuav tau tuaj coj koj mus nrog kuv nyob es khwv nyiaj thiab muaj tus khwv nyiaj ho. Koj puas kam? Kam, yog tias Tsis tau muaj poj niam mas laib kawg los. Cas ntag, tau poj niam na. Tsis tau poj niam los? Tsis tau poj niam ces laib kawg mas. Txhob dag. Li tom ntej no kuv tuaj coj koj mus rau kuv nyob na. Txhob dag cas kuv siab tuaj txog ho tsis nyob tos kuv ne. Tos mas yog koj tsis ntseeg los kuv mam muab kuv xaim rau koj nqa cia yom. Li ntawd tau. Li ntawd ces tos kuv tau. Nqa cia tsav lig kuv ho dag koj thiab. Ntawd ces nqa cia yom, muaj siab dhau ces nyob deb deb li, laj laj tuaj ntsib tuaj muab yuav. Tuaj yuav nrog nyob thiaj li laj tuaj ntsib yom. Los yog ntawd ces nqa mus khaws zoo zoo cia na. Koj twb tias koj tsis muaj poj niam ne. Koj tsis muaj poj niam no los? Cov me nyuam ntawd vaj ntawd tsev pog luag tseem tsis muaj poj niam ntau cas koj los tsis muaj qhov muag ntsia thiab cas tib tug nais laus tag no tseem tsis paub tias tsis muaj poj niam. Nws twb tias nws tsis muaj poj niam ne. Tsis muaj los ntsia xwb yeej tawm na. Tsis muaj, cas koj tias koj tsis muaj poj niam koj tseem muab kuv xauv nws coj thiab. Ntuj, thaum twb xauv no kuv nim xav ntshe koj hlub kuv koj yuav rau kuv no, tsis yog koj mus nqa ntawm nws pog me cab no los xwb. Ua koj niam, tsis yog, hnub koj kuv yuav tiag nws lam dag xwb. Tsis muaj, cas koj tseem muab kuv xauv nws coj, koj tias koj tsis muaj poj niam ne. Ua niam koj dhau lam dag xwb, muaj poj niam lawm. Yog ntawd ces kuv kawg yuav koj xwb mas no na. Ntshe koj txhob muaj. Tsis muaj, kuv tsis paub tias nws yog koj tus txiv na, kuv tsis paub tias yog kuv tus nraug na. Ok, mus kuv mam hais. Tsis muaj me cab ces tsis paub txaj muag li, tau lub ntiaj teb no luag tej neeg tsis zoo los tseem tshuav cov niag me cab zoo nej, tsis pom tham luag tej txiv rau ub rau no xwb mas ces tsis paub txaj muag li. Thiab mas kuv tsis paub tias nws yog koj tus txiv ne.